Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal ini suatu pada menyatakan syarat hukum puasa. Nah, jadi sembahyang sudah selesai, lalu kita masuk kepada masalah ibadah puasa. Puasa itu kalau secara bahasa artinya imsak. Imsak itu artinya menahan. Menahan apa aja, setiap sesuatu yang ditahan itu namanya puasa. Oleh karena itu puasa itu termasuk ibadah tarkiyah, ibadah meninggalkan sesuatu. Orang yang kada omong, orang yang kada bepandir, orang yang berdiam, itu kalau menurut bahasa inya puasa. Cuma puasa daripada omong. Nah, puasa lugatan, puasa lugawi namanya. Jadi apa aja yang ditahan, nggih, kada makan, kada minum, puasa juga ngarannya. Kada bepandir, puasa juga ngarannya. Jadi setiap sesuatu yang ditahan, kada digawi, ya kan, ditinggalkan, maka itu puasa secara bahasa. Nah, itu di kitab sama itu. Nah, adapun puasa secara syara, secara agama, secara fikih, itu adalah menahan daripada sesuatu yang membatalkan puasa dari terbit fajar sampai tinggalan matahari. Nah, itu puasa secara syara, secara agama. Cuma di dalam puasa secara syar'an itu masuk puasa secara lugatan. Kada makan, kada minum kan, kada berkumpul laki bini. Nah, itu masuk puasa secara lugatan ke dalam syar'an. Karena lugatan tuh biasanya umum, kalau syar'an tuh biasanya khusus. Ya kah? Sama itu biasanya. Ketahuilah olehmu wahai talib, wahai orang yang penuntut ilmu. Mudahan kita nuntut ilmu sampai ke mati. Amin ya Allah. Bahwasanya adalah syarat puasa itu ada 7 syarat. Nah, jadi orang puasa itu ada 7 syarat. Yang pertama, niat dengan hati dan melapaskan dengan lidah itu sunat jua. Nah, jadi talafus di muntong itu sunat. Adapun yang di dalam hati itu hukumnya wajib. Nah, ibadah puasa pun berniat. Nah, sambungannya. Dan wajib berniat itu pada malam, yaitu kemudian daripada masuk matahari, ya kah? Dan dahulu daripada terbit fajar shadiq. Dan tiada sah berniat itu di dalam fajar shadiqnya tadi. Nah, jadi di matahari itu punya tinggalan malam sebijian sebulatan itu, nah kursun kayaknya bulatan matahari itu, nah tinggalan sebijian di barat tuh, maka disebut namanya malam. Sekalipun ada tarang-tarang, ada syafaqul ahmar, ada warna kemirah-mirahan di barat gitu tak. Kalau daerah Mekah, daerah Saudi itu pian maghrib tuh agak kayak mirip, agak siang-siang. Matahari sekalipun sudah tinggalan. Gitu. Bahkan kalau di dalam kitab hadis itu saking sungsungnya maghrib, tuntong sembahyang maghrib itu masih melihat aja lagi anak panah di dalam wadahnya. Gitu. Karena barangkali matahari di sana tuh model kayak taparak sekolah. Jadi model kayak matahari itu sudah, yang penting matahari tinggalan selesai sudah. Gitu. Sekalipun ada tarang-tarangnya masih, yang penting matahari tinggalan itu dihukumakan malam.
Kalau maasi kadap ya isya ngarannya. Salatul atamah, sembahyang gelap, hilang syafaqatul ahmar, cahaya kemirah mirahan. Nah, sama lawan subuh. Jadi kayaknya maghrib tuh lawan subuh hendak beda sanak kayaknya. Ya Allah, agak mirip-mirip. Sembahyang subuh tuh ada namanya ispar. Ispar itu setelah galas. Galas itu banyak kadapnya pada tarangnya. Nah, setelah galas namanya ispar. Ispar itu ada agak siang, agak tarang. Ispar itu memang tarang artinya. Ispar itu tarang. Cuma matahari belum timbul. Itu masih sembahyang subuh. Nah, cuma kalau kita lihat di dalam kitab fikih, apabila terbit fajar shadiq, maka itu hukum siang. Oleh karena itu kita bangga jadi umat Islam. Siang itu apa? Mahuwan nahar. Apa itu arti siang? Siang itu adalah mulai timbul cahaya matahari. Kadang menghadang timbul mataharinya. Kalau mataharinya timbul itu bukan siang, kesiangan. Sekalipun secara bahasa, secara lugatan, secara urpan, secara uruf umum orang beriman kada beriman masuk di dalam kategori itu. Kita belajar mantik, ija tala'atis syamsu ya. Idza tala'ati syamsu, rancak contohnya di itu tuh kadiyah syartiyah tuh muttasilah. Apabila timbul matahari, pannaharu maujudun, maka siang didapat. Berarti mau umpati belajar mantik, berarti siang didapat itu apabila timbul matahari. Itu kacamata uruf. Kacamata agama itu beda. Apabila timbul fajar itu siang, munya timbul matahari kesiangan. Kita bangga jadi umat Nabi Muhammad. Kita bangga jadi orang Islam. Mengapa orang Islam sungsung bangun? Ya nang doa Nabi, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, beri berkat umatku nang sungsung bangun. Nah, jadi kita termasuk sungsung bangun. Nah, ditata. Nah, jadi oleh karena itu niat itu andaknya di malam. Tasarah aja tak hendak imam maghrib tuh orang nangung. Ya kah? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Ambil banyu, ambil kurma, lalu ambil banyu, nggih, lalu baca Allahumma laka sumtu. Allahumma laka sumtu itu doa setelah berbuka. Orang kampung Allahumma laka sumtu itu doa berbuka. Nya gurunya radio gurunya ingatakan bantulah radionya kada minum kada makan kurma itu imbah nangong Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika abtartu. Itu doa setelah berbuka. Nah, jadi nang langkar itu imbah makan kurma sebiji lalu minum, nah baca Allahumma lakasumtu. Itu tak sama itu. Nah, mulai itu tuh kawa sudah berniat nawaitu sauma gadin sahaja ko puasa besok hari. Ya kah? Boleh sudah. Yang penting berniat puasa itu syaratnya di malam hari. Itulah kita mazhab kita Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i wajib mabit jar. Karena puasa fardu. Lain puasa sunat lah. Kalau puasa sunat bu untungnya Nabi Muhammad masuk ke rumah istri Nabi, apakah ada yang dimakan? Ujar bini Nabi, kadada ya Rasulullah. Ujar Nabi, aku puasa. Dipuasa. Nah, berarti boleh aku puasa itu berniatnya pagi dengan catatan jangan ada dimakan, jangan ada diminum. Itu puasa sunat. Kalau puasa Ramadan, puasa wajib itu tidak boleh berniat nang orang ajan subuh, apalagi sudah timbul matahari kada boleh, kada sah. Kita mazhab Imam Syafi'i wajib berniat itu
malam. Nah kita bersyukurlah di kampung biasanya imam-imam biasanya mengirit kita puasa, niat puasa Ramadan setiap malam biasanya tuntung tarawih, tuntung witir gitu. Berdarau rajin Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma gadin. Dalam hati ya. Gitu. Itihi anak saurang sekalinya. Gitu. Jadi oleh karena itu kita bersyukur kita diirit saban malam baniat bagus benar. Imbah baniat guru bolehlah makan, boleh. Inya kada mukaranah. Karena di dalam kitab Sarah Sitin mun kada salah niat puasa itu namanya azam. Jadi azam itu sudah dipandang niat karena ngalih pangmukaranah antara sahajaku puasa lawan nang timbul pajar tuh kita ngalih. Lain kayak sembahyang mukaranah Allahu Akbar. Jadi muntung Allahu Akbar, tangan mengangkat, hati berniat itu mukaranah ngarannya. Itu memang kebanyakan niat itu mukaranah bil af'al. Hati itu beimbai lawan perbuatan. Ibaratnya tuh maf'ul mutlak kajurang kama jaidun ijlalan li amrin. Jadi berdiri itu mukaranah lawan membesarkan tuh mukaranah lawan berdiri sama itu. Sama lawan kita udu tuh mukaranah. Jadi gugur banyo ke mana? Gugur banyo ke muha hanyar sahajaku berudu mukaranah ngarannya. Nah jadi sembahyang mukaranah, udu mukaranah. Sama orang tawab tuh pintangan hajar aswad sahajaku tawab itu mukaranah ngarannya. Pintangan hajar aswad hampir niat itu mukaranah kecuali puasa. Oleh karena itu niat puasa itu disebut ujar ulama azam. Oleh karena itu imbah tuntung berniat puasa bulik pada langgar, bulik pada masjid, bulik pada tarawih, bulilah membuliki wadai bingka amparan tatak. Tadi berniat sudah? Sudah berniat? Oh jangan. Oh boleh ya. Baik itu amparan tatak, baik itu bingka, baik itu apam, baik itu pokoknya macam-macam lah. Boleh halal. Jadi kada batal selama kada imsak. Itu di dalam kitab. Nah, jadi mabit namanya. Jadi memalamkan niat. Nah, cuma kita bersyukur biasanya di kampung rajin ada nang tukang irit. Apa kita berniat umpat mazhab Imam Malik. Imam Malik membulihakan niat sabulanan. Ya kah sabulanan kah? Itu mazhab Maliki tak? Sahajaku puasa bulan Ramadan sebulanan penuh. Ya kala sebulanan penuh. Nah dinto pardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah biasanya kita ada tuh niat mazhab Maliki tak? Cuma ingatakan bu untunglah itu niat nang sebulanan itu dipakai ketika kita darurat, bukan ikhtiarnya. Ada ikhtiar, ada ittirar. Ikhtiar tidak boleh talpik, tidak boleh mencampur aduk mazhab, kada boleh capil-capil ke mazhab lain. Nah dinta kalau ko kaina ada melayur, tahu juga melayur, anu bangun orang ajan, orang hayu kayyum, astagfirullahalazim. Bujur para masjid, cuma cucurungnya limpat pada masjid, anunya kita tunggu ke atas, tak ke langit rupanya, malaikat nang daur di atas. Umpama contoh itu tak. Nah, ada di kampung tuh di hulu sungai itu di Irah Amuntai. Harusnya gini cari luas banget Amuntai itu tak kaum itu tak.
Imbah pukul 4 sidin bergerakan, bulik ke rumah, bini belum lagi bangun. Astagfirullahaladzim, menggeraki orang, bini seorang belum bangun. Itu apa ada kaum pada mie di kuhop. Nyerah saparak tuh ler, lalu timbul kaina-kaina tak sama itu tak. Cuma itu sawat aja pang di kuhop mie. Gitu. Nah jadi bu untungnya itu sama itu boleh aja ke depannya ketika ittirar, ketika darurat kita boleh memakai mazhab Imam Malik. Jangan kada unda aja hari ini kada puasa. Oh jangan puasa, jangan puasa. Ada mazhab Imam Malik nang semalam kita berniat doa sebulanan. Cuma ingatakan setiap malam di bulan Ramadan jangan kada berniat. Jangan kada berniat. Aku aja sudah aja niat sebulanan. Kita Syafi'i bukan Maliki. Nang semalam tuh apa faidahnya? Faidahnya ada ketika ittirar, bukan ikhtiar. Ketika darurat kesiangan, bukan normal biasa-biasa. Punya nang kita biasa-biasa aja, aman-aman aja. Jangan mengumpati nang niat sebulanan. Kalau mazhab Imam Syafi'i, niat sebulanan itu sah semalaman itu aja. Itu mazhab Imam Syafi'i. Cuma itu niat tunggu jar orang bahari. Tahu juga kan niat tunggu? Niat tunggu kalau kok melayur. Guru anu guru anu kami kada umpat niat sebulanan. Pas satu Ramadan tuh gering atau bebinian satu Ramadan datang bulan haid, jadi kada umpat turun ke langgar ke masjid, jadi kada umpat nang nawaitu sauma syahri ramadhana kullihi itu nah, kada umpat niat sebulanan kayak apa kami nih apa melayur. Oh ada aja pendapat Imam Abu Hanifah boleh berniat di siang hari, di pagi hari, selama jangan makan lawan minum. Yang penting jangan ada puasa gitu nah. Mantang-mantang melayur jabul rokok siang. Mantang-mantang melayur gue anu makan mie bakaring lawan ali-ali di pelatar. Oh jangan. Kada tuh bujur pandir ulen ta, mantang-mantang melayur aja. Jangan puasa. Jangan kada puasa. Kada berniat jar. Apa kan syarat puasa kan 7, di antaranya nih niat. Anu kami kadeda umpat nang niat tunggu nang sebulanan karena garing di awal Ramadan, karena datang bulan di awal Ramadan. Ada Imam Malik Abu Hanifah membolehkan niat di pagi hari. Yang penting jangan makan luntung. Makan luntung hanya berniat muha kenyamanan. Dinten. Paham ya lah? Dinten. Aku juga diingat mau luntungnya jar atau udah boleh. Nah, jadi alhasil sama ini setiap malam berniat. 30 hari Ramadan 30 kali berniat. 29 Ramadan 20 kali 9 kali berniat. Jadi setiap malam berniat. Itulah mazhab kita Imam Syafi'i. Nah, sudah. Nah kemudian pulang sambungan jadan wajib berniat itu pada malam, yaitu kemudian daripada masuk matahari dan dahulu daripada terbit fajar shadiq. Dan tiada sah berniat itu di dalam fajar. Tak ulang lih. Dan demikian lagi tiada sah niat jika syak ia akan niat terdahulu daripada fajar kah atau terkemudian daripadanya fajar, maka sekurang-kurang niat puasa yaitu bertahan di situ, maka nanggen situ. Jadi munya ragu-ragu fajar kada fajar nggih. Orang tuh ada keraguan gitu nah. Jadi ada keraguan, jangan sampai datang keraguan. Jangan sampai datang keraguan pada masalah berniat. Bu untungnya sama ini aja, besahur itu nang langkarnya lah, nang langkar besahur itu ampih makan saperapat jam lagi ajan subuh. Wah itu langkar tuh, langkar banget itu.
paling lambat setengah jam. Itu paling lambat tuh. Ya jero ulun munya laki bisa beroko nih umpama ajan setengah lima waktu nih. Gitu tuh jam 5 wit ya kalau umpama contoh di kampung kan biasanya di kampung waktu kita di kota pakai jam kantor. Ulun gen memakai jam wet, jam kantor. Jam ulun juga ya lain pun kantor lah ya. Jam Sigit kajar, lain jam ulun juga ya. Jam langgar kajar. Jadi munya kita pakai waktu setengah 5 atau jam 5 wit umpama tadudi setengah jam ya lah. Nah, itu umpama makan jam 4 sadang. Jam 4 makan seperapat jam di muka piring tertinggal seperapat jam. Biasanya rajin orang ajen imsak tuh 10 menitan rajin. Ada aja jedanya. Itu bagi laki nang kada bisa beroko. Laki pian bebinian nae munya bisa beroko setengah 4 nah sadang makanan. Ya kala atau jam 4 kurang seperapat. Jadi kena punya tuntung makan ngakawa sawat laki menyusu jar mendudut nah munya pukul 4 biar besahur maras lagi beroko ya nang sambil behira sambil hendak kadin teh imsak parut sakit kada mahir makan subuh kalau kesungsungan ya kala jadi parut sakit beroko hendak ya nang jebul tuh di jamban. Apalagi di Jamban dasar ada asbak berdahulu. Ada asbak rokok di Jamban. Nah, jadi sama itu tak nang langkarnya tuh. Boleh aja pang besahur pukul 1, pukul 2. Cuma maras anak puasa hanya pukul 12 padi dah parut hitungan berbuka. Nah, jadi nang langkarnya itu memang takhir nang pukul 4 atau setengah 4 waktu. Nah kemudian mulang sambungannya nah jangan sampai nang di waktu syak itu nah jangan lain orang beheri besahur tawing kajang mata cahaya sudah masuk ke dinding rumah tak tokopi lawan nyiru nang tetampi beres tuh nyiru lah. Nah hanya besahur itu tuh kada mau tetap pai betal puasa. Dinto jar kancingi jendela kancing lawak masih kadep napa kadep. Dinto cahaya jadi kan ditutupinya. Itu ada orang beheri itu kada boleh sama itu teh. Cuma ada orang jahil beheri kayak itu. Kisah puasa gitu nah. Jadi kan supaya kadep kisah malam. Jadi kan lawang dikancingi, jendela dikancingi, ada cahaya siang itu ditapali lawan nyiru jar orang beheri begisah. Gitu. Zaman siapakah itu jualan tuh kisah beheri itu. Gitu. Itu udah boleh. Jadi besahur itu berniat itu malam, jangan sampai syak nih. Ragu-ragu. Nah kemudian pulang sambungannya dan demikian lagi tiada sah niat jika syak ia akan niat terdahulu sudah kata dia teh sudah 2 kali terulang sudah nah itu udah mau tuntung mengaji itu teh nah sudah mana pulang yang tabulik nih sekurang-kurangnya kah maka sekurang-kurangnya niat puasa itu nah ini paling kurang nih asumu gadan an Ramadana. Tertinggal pardan ada bapaknya Ramadan tuh pasti pardu sudah. Ya Allah asumu gadan an Ramadana. Handap bener gini. Jarang orang membaca gini. Ya asumu tuh kan fi'il mudhari ke-13. Aku puasa gadan besok an Ramadan dari bulan Ramadan. Artinya sahaja aku puasa esok hari daripada bulan Ramadan. Nah selesai. Munya berjamaah nasumu bacaannya. Cuma kadusagin memudil-mudil pondokan lah. Kalau mantang-mantang belajar parukunan Jamaluddin Ramadan ini Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asumu ujar. Tahajud orang kada nawa itulah.
Jangan mahwal ujar. Kitabnya aku ada BC. Jurang mana? Tak tinggal di Martapura. Anu gina itu sama gadin gin. Karena orang kampung nih kan mau nyata model-model tuh kadang alihnya orang kampung nih ujuran timbul mae tirat aja tuh. Pinta. Sembahyang aja tak lain surahnya. Kita kan qul huwallahu ahad kalau terulang-ulang rakaat itu ada nang kada nang sama itu caranya banyak nang kada lagi tarawih umpat sidin. Rupanya kayak sasat gitu rupanya. Padahal boleh ya. Cuma itu Bang, orang kampur kan tamahir sudah nang kena ayat kedua qul huwallah, ayat kedua qul huwallah gitu nah. Lalu ada nang membawa nang kada kayak itu mitudi gitu nah. Orang kampung lain kan. Inta. Nang nyata lambat tuh Bang, jerbulik gitu Bang. Itu alasannya bukan masalah sasatnya sekalinya. Artinya sudah. Dan niat asumu gadan an ramadhana itu pendek. Dan niat yang sempurnanya yaitu nang ini panjang lah. Nang ini juga nang langkar lah nang sempurna nih. Di tata. Ada nang orang mengeluarkan zakat nang sampai betaklit-taklit kepada nang imam ini ashab Syafi'i juga. Guru jer ulun jer ke guru itu panjang tata caranya itu. Jadi ujar kita bagus banget itu juga yang bagus. Cuma itu metode guru supaya orang mengeluarkan zakat tuh mantap nahap. Nah, gitu. Orang mantap nahap tuh kan tahun kayaknya berzakat ke situ pulang tak. Pintar juga marketing sih Din. Ibaratnya marketing itu lah pintar ngarannya. Dan niat yang sempurna itu yaitu nawaitu sauma gadin. Ada ilih. Nah ini yang kita rajin di kampung nih. Nawaitu sauma gadin an adai pardi anu Ramadana langsung leh. Kalau kita napa aja? Syahri. Banyak banget mudep ilahihnya. Inggih syahri nawaitu sauma gadin an adai pardi syahri ramadhan dinta. Ya ada ulama yang berpendapat ya Ramadan itu bagus diidapatakan karena ada pendapat Ibnu Arabi berpendapat Ramadan itu jar ismun min asmaillah. Ramadan itu nama daripada nama Allah. Ramadan itu maknanya Al-Ghafir. Allah Maha Pengampun. Jadi bulan Ramadan itu bulan maghfirah. Bulan Ramadan itu bulan keampunan. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Tarawih. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Lailatul Qadar. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Jadi bulan Ramadan itu bulan maghfirah. Puasanya kah? Tarawihnya kah? Lailatul Qadarnya kah? Ya kan baca Qur'annya kah, hadir ke majelis ilmunya kah, apa ibadah nang lain itu seberataan kafaratul dzunub, menghapus dosa. Nah, maka Ramadan itu disebut Al-Ghafir. Itulah ulama ada yang mengabdalkan beridapat lapas syahar. Jadi syahrul Ramadan. Nah, sama itu. Kita tinggal syahar kan apa-apa juga. Ya kan? Ramadan tuh ya syahar juga. Idapat lil bayan gajah kakan-kakan mengaji ilmu Allah tuh idapat lil bayan. Nya syahar tuh bulan. Ramadan itu khas. Apabila idapat kepada khas itu namanya idapat lil bayan. Di dalam kitab idapat lil bayan itu boleh membuang mudab nang si entah. Nah, paham ya lah? Sama itu. Kada jadi masalah juga. Jangan bakal kancangan urut guru apalagi kada berewaan. Gitu. Apa jutut jangan. Nah, dinto. Man kalla ilmuhu katsura i'tiradu. Siapa nang sedikit ilmu biasanya katuju mahu wahuwal. Wa ija katsura ilmuhu salima qalbu. Orang nang banyak berdengar, banyak berilmu itu bersih hati. Sahaja kau nuntut ilmu, mudahan hati bersih. Amin. Kada nyalahkan orang itu nah. Jadi nawaitu sauma gadin an adai fardi syahri ramadhana.
tinggi ulun 4 Ramadana juga bang. Ada juga orang membaca Ramadhani. Ya kan, Ramadana ada, Ramadhani ada, bujur aja keduanya tak. Yang kada bujur tuh kada niat puasa. Inya keduanya agak muskil juga bang, muskil gitu tak. Anu jar dibaca Ramadhani jar. Mengapa jadi Ramadhani? Munya kali dibaca Ramadhani apa aja haji sanati tangkasrah. Ya kala. Nah dinta. Jadi Ramadhani itu jar memang aja ismul lajil yang sarif. Ya kalau ada alif dengan nun dengan alamiah ngaran bulan. Paham ya kala? Dinta iktibar lapas alif nun, iktibar makna alamiah ngaran bulan. Jadi terkumpul 2 ilat, munya terkumpul 2 ilat ismul lajil layan sarif. Ya kalau bentang. Nah, syaratnya ismul lajil layan sarif, syaratnya 2. Malam yudab au lam yadkhul alihi al. Jangan beridapat, jangan dimasuki alif lam. Munya inya beridapat, ampihnya fathah. Kembali ke munsharif. Munya dimasuki alif lam, kembali inya ke munsharif. Memang kalimat tuh asalnya munsharif bertanwin. Gairu munsharif itu gairu munsharif toh. Mengapa inya gairu munsharif kada bertanwin? Inya sibih fiil. Kalau isim mabni sibih huruf. Nih kakanakan pundukan nih, belajar nahu satu mat. Minta maaf nang tuha. Ya kan? Nah, dinta. Ketika inya dimasuki alif lam atau jadi mudhaf, maka sibih apa? Sibih fiil tuh hilang. Karena fiil kada mungkin beridapat. Ya kalau nya fiil kada mau jadi mudhaf dan fiil kada mau dimasuki alif lam. Ketika ismul lajil yang sarif dimasuki alif lam, ketika beridapat maka sibih fiil itu hilang. Ketika sibih fiil hilang, maka inya ampih jadi gairu munsharif, maka berpindah ke munsharif. Lalu dibaca Ramadhani. Ujar nang membaca Ramadhani nah. Ujar nang membaca Ramadhani nah. Karena inya beridapat ke hajihis sanati dinta. Ujar yang membaca Ramadana pulang yang Ramadana nih dengarkan ulan dinta. Yang membaca Ramadana bujur juga dipikir-pikir. Mengapa jadi bujur? Ujar inya Ramadana itu isim ma'rifah. Isim ma'rifah tuh kada mau beridapat. Zaidun maulah jadi mudhaf. Isim ma'rifah itu inya jadi mudhaf ilaih mau, cuma jadi mudhaf. Oh masa orang ma'rifah diulah yang beridapat tuh biasanya nakirah, idapatun nakirati ilan nakirati takhsisun, idapatun nakirati ilal ma'rifati ta'rifun. Nakirah yang beridapat, isim ma'rifah dak boleh beridapat. Ramadana bacaannya. Pahamlah, sama ini aja dah. Ramadana ke Ramadhani ke asal puasaan. Ulun mendengar juga open event tuh, nah open event tuh kan kemos religi jar, kemos Malaysia kan itu nah bagus. Nah itu artinya bagus itu nanti bagus pada nang sancan kan itu ada komite abebinian gitu halusnya makhluknya wanilon kuitan ulun lihat ada bagus itu di kayaknya gitu lah. Jadi kemos tuh perlu juga kita perhatikan anak kita kalau kok jadi karakter itu nya jadi orang bio atau bimbingan orang tua sama itu. Ulun agak miring ke Ramadana. Ulun agak miring ke Ramadana. Mengapa garang miring ke Ramadana? Karena isim ma'rifah kada mau jadi mudhaf. Guru Haji Hisanati jadi apa? Haji Hisanati membuang pi di situ. Jadi seakan-akan Ramadana pi Haji Hisanati. Dinta. Ulun di kampung Ramadana, kada Ramadhani kada ulun. Dinta. Lawan juga diser banyak Ramadana orang. Ya kalau jarang kalau orang Ramadhani itu nah dinta. Cuma punya ada orang Ramadhani kada usah gini dihual juga. Si dia ngaran sini di Ramadhani ngaran si dia. Aku juga menyesuaikan ngaranku. Itu Ramadhana bebinian, Ramadhani lelaki.
paling enggak. Nah, dinta. Paham bu entong lah Ramadan ini kan dinta. Nah, sudah. Jadi nawaitu saumagadin an adai fardi syahri ramadhana hajihi sanati lillahi ta'ala. Anu pundukan mun hendak kada bahual amalakan babul wakaf. Nah, pundukan tetawanya gitu. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhan haji sanah lillahi ta'ala. Nah, pintar teh ngarannya. Takuni urang kada tahu jadinya. Yang penting selamat. Terkadang babul wakaf itu sunat buntong Babul wakfi itu sunaton. Di antaranya di dalam sembahyang mengata takbir Allahu Akbar itu sunat wakaf. Tepakai nang katrun nada nang bab terakhir babul wakaf tu tepakai Allahu Akbar. Wakaf tu belum pernah lo mendengar Allahu Akbaru gitu. Belum ada lagi matang-matang ahli nahu nih. Allahu Akbaru jatuh ada belajar fikih ngarannya. Nahu aja sebutin. Sama amin. Amin itu sunat di wakaf. Waladdallin Rabbi firli wali walidayya. Amin. Jangan kali di wakaf. Amina ujar. Mabni alal fathah ya. Itu benahu kada bepikih teh ya teh. Amina aja. Itu teh. Itu banyak kiraatnya tuh bu untungnya. Boleh dibaca mamduda, dibaca mamdud panjang. Nah dibaca mamdud itu pulang boleh memnya betasdid, boleh kada betasdid, boleh amin, boleh amin, boleh. Atau dibaca maksurah pendek, dibaca dua juga, memnya betasdid atau kada betasdid. Amin atau amin, boleh. Ada lagi sebuting dibaca imalah hajar. Jadi amin itu di kitab bajuri Fathul Qarib itu lugat amin itu khamsah, ada 5. Itu ada 5. Cuma kita walad dalin tuh biasanya rajin mamdudah panjang. Amin. Kalau kita berdoa rajin kayak doa kunut atau doa biasanya maksurah aja Pang. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Belum pernah lagi. Belum. Itu tuntung Fatihah rajin. Jadi pintar-pintar membaca kiraat tuh kiraat ngarannya lah. Terus sunat di wakaf tuh nang kayak Allahu Akbar, nang kayak amin. Jangan Allahu Akbaru, jangan amina. Mabni alal fathah. Wakaf. Sama di sini nah. Pian punya belajar tasrifan, hibat ilmu saraf, belum belajar nahu. Pian sudah kau baca kitab Al-Kalam wal Lafaz Muraqab Mufid bil Wadha. Wakafi sujaan ujungnya. Belum belajar nahu kan? Nah, sama ini nih hilafiyah dibaca wakaf. Santri itu rajin lu lihat, nya adena pintar kada tahu barisnya di wakafnya. Ulun suruh membarisi salah juga. Tak juki utak tembunau juga ini pintar juga ya. Nah sudah. Kemudian pulang artinya ada haji sanati lillahi ta'ala. Sahajaku puasa esok hari daripada membayar kita menunaikanlah daripada menunaikan membayar padu Ramadan daripada tahun ini karena Allah Ta'ala. Itu nih di kampung. Mudahan sihat panjang umur. Mudahan ketemu Ramadan tahun ini. Amin ya Allah. Rami Ramadan ini rami Ramadan ini rami. Yang kedua dari 7 syarat. Yang kedua menahani diri. Diri itu ya nafsu. Puasa ini ibadah nafsiyah. Oleh karena itu ada istilah syahrul Ramadan madrasatun nafsiyatun ya. Bulan Ramadan itu adalah sakulahan nafsu. Adapun kita nang 11 bulan nang di sekolahan pagi sore mengaji nih, itu adalah madrasah akal. Madrasah akalnya pintar itu kan ada 2. Ada pintar di atas bulu, pintar intelektual, pintar akal, intelek, cerdas, intelektual. Orang cerdas intelektual itu berkat belajar.
SD, SMP, SMA, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah sampai S1, S2, S3 ya Allah. Wah, itu orang intelektual gitu tak. Itu madrasah akliyah namanya. Nah, itu ngarannya cerdas intelektual, cerdas di atas gulu, nampak inya omong, nampak inya bepandir, keilmuannya tuh nah, kawa mengukur karena nilai seseorang itu lidahnya. Qimatul mar'i ala kadri lisaneh. Nilai seseorang tuh menurut kadar lidahnya. Ya ja'abah min tuha ulun, jangan kesusungan berceramah karena nampak bungulnya aja sih den. Itu abah mintuha bagi saya. Anu dulu jusin anu ya ayuhal mudassir, banyak-banyak dulu menabung, banyak-banyak mengaji, banyak-banyak nuntut, punya perlu sampai ke tarim-tarim pundukanai. Amin. Ya Allah, gana-gana lu talih aja orang. Talih itu wadah makanan di mana? Di ayam. Ganali talih aja orang beheri. Dintu orang beheri lah. Nah, dintu bujur juga. Dintu. Jadi punya ilmunya banyak. Jadi bebacaan tuh nyaman. Dintu. Bebacaan tuh nyaman dintu. Nah, ada nang dikeluarkan. Dintu ilmunya sedikit, siapa membungkam aku ya nah itu teh. Siapa membungkam aku aja. Aku aja latihan aja. Jurang latihan di rumah jangan di sini. Ini masih gigit jurang. Gitu. Han itu tuh bujur tuh jadi madrasah. Nah, ketika bulan Ramadan libur pondok kita, libur sekolahan umpama kita masuk ke madrasah nafsiyah. Madrasah nafsiyah itu menjadikan cerdas spiritual. Jadi pintar itu ada pintar di atas gulu, intelektual, ada pintar di bawah gulu, nang di dada sebelah kiri ini. Nah. Hati. Kita madakan jantung tuh hati ya, kalau jantung ujar ilmu kedokteran, hati ujar ilmu tasawuf, ya kah? Nang ini cerdas ini namanya cerdas spiritual. Apa tuh? Ramadan. Kita dididik puasa. Ya kah? Kita dididik sabar. Kita dididik meninggalkan yang halal, apalagi yang haram, apalagi yang subhat. Di kulkas itu, di rumah itu, di bawah tutudung itu, di dalam lemari itu banyu kita, minuman kita halal. Di rumah tuh di kamar guring, bahan tangan tuh bini kita. Cuma puasa jangan digetil-getil dulu, biar bini seorang, apalagi bini orang. Apalagi makanan orang, artinya nang halal aja kita tahan, apalagi yang haram, yang subhat. Itu puasa tuh. Ibadah puasa ibadah sabar. Ibadah puasa tuh ibadah zuhud. Ibadah puasa tuh ibadah wara. Ibadah puasa tuh ibadah iffah. Ibadah puasa itu ibadah cerdas spiritual. Sabar, syukur, ridha, tawakal, timbulan inya. Likuli syai'in babun wa babul ibadah as-siyam. Setiap sesuatu ada pintunya. Pintu ibadah adalah puasa. Nah, orang beri ilmu kayak biji sasawi cuma harap kayak gunung. Kita sekarang terkadang ilmu kayak gunung cuma harap kayak sasawi. Cucuk orang bahari sekolah di belakang rumah aja cuma banyak mati bakaramat, mati bagirap. Nah, pegerang memakai. Kita terkadang pintar omong, pintar ceramah aja, ya kah? Cuman nang di dada nih kada pintar juga, akhlaknya jauh lawan pemuntungan, ya kah? Kisah tasawuf tuh luar biasa pemuntung nih. Itihi hati igat juga sekalinya. Ya kan, buktinya hiri dengki lawan guru nang lain. Bacaannya bacaan tasawuf, majelis tasawuf, cuma hati mengapa kada nyaman lawan desanak. Ya kalau nah berarti pahamannya antara muntung lawan hal kita berbeda. Antara nang lisan lawan hal nih. Nah, dinto. Mudahan kita muwafaqah, munasabah, becucukan antara muntung lawan hati. Nah, sama itu. Jadi oleh karena itu menahan diri, ya diri itu nafsu. Apa nang ditahan daripada jima? Jima itu artinya berkumpul laki bini. Maka batal puasa dengan dia jima. Batal banget itu.
Dan jika tiada keluar mani sekalipun kada inzal, dukhulul hasyafah, tinggalam kepala hasyafah. Itu tuh. Jadi pasan banget siapa-siapa kawin di bulan Sya'ban, silahkan kawin di bulan Sya'ban. Tidak ada larangan kawin di bulan Sya'ban. Cuma ulun pasan sebuteng pian honeymoon di bulan Ramadan. Bulan madu honeymoon. Hani madu, mon bulan. Berarti madu bulan madu. Bahasa Inggris itu bisa berpaling juga lah. Ide persifat lil mausuf juga. Gitu tuh. Black hitam, bor burit. Papan artinya hitam papan. Dibaca bilak burit jar. Itu kan bisa bahasa Inggris sebenarnya. Nah, itu honeymoon. Oh, ayo jaga-jaga. Orang-orang imbah kawin ini kada kudu starter hidup. Kok lain nang tuha terlambat sedikit nanyar hidup. Nang Tuhan nih dikujak-kujak dulu lo. Kada kawa di starternya hanyar kawin tuh nah. Jadi oleh karena itu hidupnya terbagi tiga. Dengarkan lelakian lah. Satu, ada pandangan hidup. Pandangan hidup. Yang kedua ada pegangan hidup. Dipegang nyari hidup. Ini mulai Tuhan sudah. Yang ketiga ada usaha hidup. Muka diusahain ini itu minum jamu dulu ya kak STMJ dulu hanyar nih jadi ulang sekali lagi mencatat pundukan. Satu apa tadi hafal apa aku ini tahu aja sudah. Pandangan hidup, pegangan hidup, hanyar usaha hidup. Orang anom imbah kawin berarti pandangan hidup. Hanyar memandang tampaha sudah selesai. Nah, jadi jaga. Jadi bebinian pengantin di bulan Sya'ban kada pengantin kan sama aja juga. Jadi punya galing-galing di kamar berduaan pengantinnya inggi galing-galing bebinian pakai selawar lijing. Kada bujur mandir lanta sekalipun pian kada ditang bulan ya Allah Ramadan nih salawar lijing jangan bertumpang paha, jangan mupahadah, jangan bertumpang paha. Ini paha ini anu bibir sumur, mana sumurnya? Ada tuh sumurnya. Man hama haulilima yusik ayyaka ave. Kalau kota jabur kada tuh bujur itu tak. Nah itu jaga banget lah. Silahkan kawin di bulan Sya'ban, berarti pian honeymoon di bulan Ramadan. Jaga berduaan di dalam kamar. Jangan bertumpang paha dengan jangan kublah. Kublah tuh bibir ketemu bibir. Buka kitab Salomo Taufik. Di antara dosa dimuntung adalah bibir ketemu bibir di bulan Ramadan siangnya. Jaga benar. Nah itu tuh kamu ditahan di hari teh ngintut tuh mengapa ano kitabul i'tikaf paslon pil i'tikaf itu setelah kitabus saum yang gitu kisahnya di kitab tak nanya mantun besar puasa di masjid dua pang i'tikaf jauh lawan bini jauh lawan kulkas ya kalau bantang cuma taparak lawan keran itu tak nah itu anu laki pian kada tahan puasa. Anu dah jam 4 liwat sudah jam 5 sudah lumpi nang laki. Kada mahir puasa nang laki ini hanya bertaubat je sidin. Jadi hujan nang laki deng. Aku kada tahan lagi mati saku. Hujan nang bini dia orang puasa bematian. Itu perasaan nafsu saurang nah mendak mati. Itu bolehlah bebuka aja nang bini jangan kaai. Sajam lagi kurang lebih. Jam 5 sudah lihat. Banyak dah menjalani pian daripada nang ibaratnya bekunyong itu parak dah pantai bebulik bungul. Ya kalau ibaratnya manjura itu anak salawi julai lunta, anaknya salawi 24 samata lagi tuntong, soalnya dipaculi bagamatan. Kada pintar.
Paham lah? Nah, ditata. Jadi orang istiqomah tuh orang pintar. Berarti kada istiqomah ya kita nafsu nih, karena nafsu tuh katipli tadi. Mudahan kita ditolongi istiqomah. Amin ya Allah. Nah, ditata. Sama ini aja dinglah. Munya tagatok ikam batal. Ujian nang bini di pelajarannya di kitab fikih tagatok bini batal puasa batal udu iya. Ujian nang laki ini ulahan aku. Ujian nang bini pikir kada tagatok juang ini pasti kada tagatok. Oke jangan bini. Nang bini punya ijma ulama lah. ijma laki bini gitu. Lalu ayo jangan bini, cuma satu syaratnya jangan baka kapungan, jangan begatok ba istilah lah. Inggih jangan laki. Nang laki ni pen berebah dipadu bahelarang sama ini nah. Jadi bini nang di dapur menyayur, maririp bawang macam-macam bahelarang bang. Harapan sebuting kalau kota sipak. Menyata gatok, wow minum aja lagi. Itu kan banyu sudah dihiga sudah. Bepala banget. Nah, dia jenang bini katakanlah jangan dibully pun kita gatok aja, jenang laki. Nah, dia kata. Jadi alhasil kada gatok bini turun pada rumah. Makali jo bini. Dia bini habis bawang, pada bawang ada aja masih. Larang kadi di rumah gitu nah. Nang laki meitih bini keluar, berebah pulang di pelatar. Nah, beheran di Muala Rawang. Jadi kandang bang, kalau tegatok kan boleh. Gitu, meitih laki di pelatar, bini pintar naik jalan pado. Nah, jenang laki ini kayaknya kada tegatok nih. Umanya kayak gini aja nah. Aku ke masjid aja deh iktikaf. Nah, jenang bini jakannya mulai sama tadi. Kada beheran bian. Tulak nang laki ke masjid iktikaf, rasa aman hati. Imbe tuh rupanya bini ini ada betagur, lakiku nih kada suah ke masjid, lakiku nih kada suah iktikaf. Nang ini gen tahun nih puga aja puasa, mantuk betaubat aja tuh juga. Nah dinte, jadi bini ini rupanya 5:30 tuh cari ke masjid laki, itihi laki jingok berabah. Guring di masjid kada sing bajuan. awak ganal, parut buris. Itu jenang cucu tuh kak itu beti harap kah beti lantang. Burit ganal, parut ganal. Itu laki beraba si dinta kuring bini. Dinta. Jadi sambil kopiah tuh ditukupakan kamu ha. Kopiah jangan, kopiah hirang. Cuma kopiah tuh unggat. Kopiah tuh na unggat. Nah jenang bini laki ini betahlil kah bejikir kah. Unggat. Bergerak kopiah itu nah bergerak. Nah kita bergerak. Cuma tangan kada bakatik tasbih. Nah jenang bini ngapa nih masuk kayak bini kan sedikit angkat kopiah. Soalnya kurma dimuntong. Bepala banget. Rupanya kurma tadi di bawahnya. Nah itu mah akalan bini beri marah saya kurang kada suah puasa tuh anak mati aku padahal kada apa-apa Nah sudah. Nah kemudian pulang sambungannya apa pulang buntong? Jima tadi mana? Jima tadi teh sakal ya dengan syarat jika hasil daripada yang wadih itu jelas serta dengan disengajanya lagi tahu ia akan haramnya. Berarti pahamannya munyainya kada ingat lupa pada Ramadan. Satu Ramadan memang bisa lupa lah, apalagi hujan labat lah. Itu bisa talas usah piring. Cuma lucu juga bang kada ingat lawan bini lah pada Ramadan lah. Nah ini umpama. Nah itu hukumnya kada apa-apa. Jadi oleh karena itu kada ada hukum bagi orang lupa. Tidak ada hukum. Ngarannya gin manusia, sesuatu yang dilupakan. Jadi terkadang sesuatu yang dilupakan itu terkadang ma'dzur. Jadi an-nisyan ma'dzurun. Lupa itu termasuk perkara yang diuzurkan. Memang ada pang lupa nang kada dipandang agama tuh ada. Cuma dulu lupa itu ada ma'dzur sama itu.
kadingat pada puasa, kadingat pada Ramadan, lalu inya makan, lalu inya berkumpul laki bini. Nah itu kada apa-apa. Nah itu kah. Kemudian yang ketiga, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.